Peppa. Mina olen põrsas Peppa. Ja see on minu väike vend, põssa Priidik. See on Otsu emme. Ja see on Otsu issi. Peppa. Vanaisa uus mängulennuk. Peppa ja Priidik tulid vanaemale ja vanaisale külla. Mul on teile midagi õige uhket näidata. See oli kunagi minu nukk, kui ma alles väike olin. Nii ilus. Kas ma tohin teda hoida? Jaa, aga pea meeles, ta on väga õrn. Jah, vanaema. Aitab nüüd sellest, kas tahate näha midagi tõesti toredat. Jaa, palun. Lähme siis kuuri alla. Vanaisa aina meisterdab seal midagi. See annab talle tegevust. Vaadake seda. Panin sellele nimeks mudel number 1. Minu esimene ise tehtud mudel lennuk. Mudlid lennuk. Priidikule meeldivad lennukid. Kas see lendab ka vanaisa? Aga muidugi, passige peale. Vaandumisega on veidi keeruline. See on maailma kõige toredam pisike lennuk. Toredam veel, kui see oleks suurem. Seega ma tegin teise veel. Mudel number 2. Tasakesi. No, jah. Nagu ma ütlesin, maandumisega on keeruline. Tore, tore. Hea, et sa selle tehtud said. Nüüd on see sul valmis ja pole neid rohkem tarvis teha. Ega ju. Ei ole hea, Otsu vanaema. Kuule, tead sa, ma laisu tuli peale. Hea mõte, Otsu vanaisa. Kas keegi teine tahab veel juua? Jaa, palun. Ma toon siis tuast meile kõigile mahla. Nägemist. Pea siis meeles, Peppa, hoolitse mu nuku eest. Jaa, vanaema. Nägemiseni, vanaema. Nõndaks kohe näitan teile, mille kalal ma olen siin nokitsenud. See on mudel number 3. Ja veel suurem ja parem. Sellel on isegi piloodi jaoks oma iste. Paneme siis Priidiku sõitma. Ei. See võib olla tiba ohtlik. Aga äkki tahab nukk lendur olla? Vanaema ju käskis mul teda hoolega hoida. Nukuga kõik umbes. Olgu. Vaatame nüüd, mida see suudab. Mängulennuk teeb õhus surmasõlmi. Nukk! Oi, nukk kukkus lennukist välja. Ei mingit paanikat. Kui tore! Proovime midagi veel ägedamat. Ettevaatust maja! Pole hullu. Uks on ju lahti. Kus kohas see maht mul oligi? Mis see oli nüüd? No näete, ma tean, mida mina teen. Nutikas vanaisa. Nüüd tuleb see kuidagi maa peale tuua. Tasakesi. Nukk! Kinni püüdsin. Kui tore! Tõin kõigile mahla. Just õigel ajal, vanaema. Mis sa siis see veel on? See või see mudellennuk, suur mudellennuk. Jaa, seda ma näen. Vanaisa tegi siin vigurlendu. No, nukuke, kas oli tore Peppa ja Priidikuga mängida? Vanaisa pani nuku lennuk. Ja, meil oli siin väga tore. Oli jah, vanaisa. Peppa ja Priidik armastavad mudellennukeid. Kes siis mudellennukeid ei armastaks? Tõlkinud Viktor Kulm teksti luges Harriet Toompere. Peppa Pig.